Nyadi ke terubah tu peninga mayuh aku baka selama meri besai terima kasih meri basa ngagai semua kita ke mending ke program ba RRP rumah panjai kitai tu. Lalu ka sekali tu aku deka nampung kita siti mega ensera tuai ke benama Jubang. Nyadi ensera tauka cherita tu ditulis Lionel Frederick Mawar lalu dikeluarka Borneo Literature Bureau dalam taun 1971 suba. Ya dudi agi tu keluar ari cherita ke baru udah di dinga kita iya ke baru udah abis ba program pengingat tuai kitai tu iya ke benama Limau Senaman. Nyadi tu mega ngading siti ari pengawa ensera lama ka dikingat ke orang ketuai menya lalu dikarang sereta ditulis siku ari bala penulis kitai kemaya tu menya ke benama Lionel Frederick Mawar. Nyadi bup tu nadai agi Asai sepi aku bisi pan kita bukai bisi ngembuan bup tu. Nadai mega mayuh. Kesatu nya tadi bup ensera kitai Iban enggau semua cherita-cherita kitai nya lalu ditutup orang magang. BLB nadai agi suba. Nya alai semua bup ke dikarang maya nya suba ka ditempaya ke orang ngapa dibuai orang ke bukai tang bisi ga sekeda eh agi bisi nyimpan nya laban bisi udah meli bup tu dulu agi ari nya lalu nyimpan kediri empu. Nyadi ngi aku tu siti ari utai ke digumpul aku menya laban aku tu gagit endar ka nyimpan ensera enggau cherita lama. Nyadi ditu aku nampung ensera tu awak ke magi iya ngagai kita peninga mayuh lebih agi kita kena ampit macha bup tu suba. Au. Jerita tu mega sama mega ngenang orang da Panggau Libau din. Nya alai beketu ko pun jerita tauka ensera tu manah kitai ngumbai tu ensera neh laban iya ensera enggau jerita tu iya bisi bisi bida ngan pangan diri. Ensera tu nya ngenang pengawa lebih agi orang di Panggau Libau din ngenang pasal pengawa sida iya ke mindah kin kitu ngereja pengawa lebih agi maya sida iya ngayau mulau. Tang deh jerita tu tadi nyadi ba menua kitai ditu empu tang udah lama kira ke beberapa jeman. Nya jerita mayuh agi tadi ngenang pasal pengawa aki ini kitai empu. Ya. Nya alai awak ka aku lalu berengkah enggau ensera uhh Jubang tu dah. Nama kebuah iya dikumbai Jubang. Au. Kitai Iban iya ke diatu nya mayuh ngangkat ka nama Jubang tu. Iya ketemu aku nya bisi ngiga empat iku orang benama Jubang. Dipelaba ka aku engka iya tadi ngangkat ka semua nama sida tu iya ke bisi dikenang ba ensera Jubang tu. Nyadi pun jerita tu beduduk ari Keling ke sakit laban iya nya nyau merampau deka betemu enggau siku indu ke benama Satik Kelandik Bala Nyerang Sudan Kelindan Lambar Benang Bunsu Jubang ke Betengalang Bulu Burung. Jali datai ari kaki ujan ngerunung. Aaa udah nya tadi sakit meh keling tu kenu neh. Nadai utai enda ngemalat-malat nya iya sakit. Ka diberi sida endo rikok papan pelangka makai. Enggai ga iya makai. Tang ngenjing enggai meda si enggau lauk, ku ensera orang munya. Deka dibai sida sempurai tu bengkerebap pan enggai ga iya. Udah nya deka dibai sida laja tu bekesuling enggai ga iya. Dibai sida punga beruding pan enggai ga iya. Tak deka enggai ke magang-magang semua main enggau pengawa sida ke sama berambau angkat bujang maya nya. Nyadi Keling tu tadi tak semina tak seruran gali lading-lading baka tinting maring muang. Seruran tak gali lengau-lengau baka pintu kemarau langkang. Seruran tak gali betunjur apus baka madang baka batang mulung lamus udah dibunang. Nyadi gamal iya nyau kurus sekurus laban ke lama dah enda makai. Nyu tinggal kulit agi ku Serawai iya ngelamun tulang agi. Ditanya ku orang pemedis nadai ga iya pedis ku iya. Iya sakit ga iya nadai pedis nya meh penyelai iya. Meda iya baka nya dia deh buat sempurai munti gerai lancham desimbang. Patu buluh antu lanting tekejang. Bungai nuing manuk biring ke disabung mali lengang. Mai semua sida serumah tadi ngaga tuak serumbang sepintu. Udah mansau kenu tuak sida nya tadi dia kenu sempurai lalu ngasuh orang ngambi ngabang. Ngambi semua sida ke sama sepemakai gawai enggau sida iya dipanggau. Ngambi orang digelung batu nakung nyinget nyingung ngelentik punggang. Lalu ke menua nyagu nyabung ke ulu sikup bengkang. Lalu ke lempa merawak lama munyi ke berimba buong nebang. Lalu ngambi sida di engkeranji padi richah rami munyi nengeri mayuh orang. Ngambi sida di jeludong kandis baka dara lis bentemu lalang. Lalu ngambi sida di selaku tinggi ke gelung bingkai tibang. Udah nya baru sida iya nya tadi mindah ngagai menua bukai lalu ngambi sida sanggul labung dituchung biru nakung taja demung munyi tempukung sarang gamang. Udah nya lalu ngambi sida balu jawa ke dikeresik ngua lantar sima ular kenawang. Lalu ngambi balu muduh ba menua sida di buluh bauh rejang belambang. Lalu ngambi sida balu juntan ka menua sida di munggu madang ruan puntang kenyalang. Udah nya lalu ngambi sida sampang gading da menua sida di tinting madang manding ka beduri juring ngancham ke batang. Lalu ngambi sida balu juntik di batu ngelentik merabung kajang. Nyadi Sempurai iya tu ngajar semua sida ke ngambi ngabang nya tadi munyi tu jaku iya. Kita ke dasuh ngambi ngabang tu anang enda ingat kita. Tu jaku patut sebut kita. Semua indu dara Kitai da meretu. Iya ke semakai gawa enda tau enda enggau ngabang magang anang betinggal. Enda tau enda ngabang abis ngabang dengis. Pia meko Sempurai tadi nangkan bala orang ke dasuh ngambi ngabang. Aaa udah nya nyau datai ba timpuh iya ke ngabang tadi lalu ngabang mega orang. Lalu semua sida ke dara pen sama ngabang abis ngabang lengis nitih ke jaku orang ke ngambi ngabang iya ke dipadah ke Sempurai nya tadi. Nya alai sida ke ngambi ngabang tu tadi enda sigi udah chukup ditangkan ngena jaku udah ditangkan semburai ke dipanggau libau menua ke sigi luchak lunyau kena biau jila isang. Semua jaku nya udah chukup magang. Udah semua bala pengabang datai magang di Panggau Libau, nya baru buat Sempurai lalu bejaku ngasuh semua indu dara pansut keruai ke magang. Semua iya ke datai ngabang ari menua bukai ari menua jauh nya tadi. Udah nya lalu pansut mega kenu semua indu dara keruai ke. Pansut magang-magang nitih ke jaku Sempurai sereta alu duduk bedijir baka tingkil maram semadang. Bulih 13 ruai rintai indu nya tadi. Indu dara semua indu dara tu diperimai ke orang enda suah orang begulai duduk ba ruai dia. Haa sereta udah tembu sida ke ngadu ke penuduk sida ke dara tu tadi. Lalu malik kenu duat bulan menyimbang. Sereta lalu meda adi sempurai nadai enggau orang duduk dia. Nya alai iya nya tadi. Lalu nanya iya. Bah ni adik dik da buat sempurai. Adik kami udah duduk ditu magang semina adik nuan ja nadai. Napa nya baka nya dah. Eeh enda ibuh pan buat endo nya ukai baka ke bisi pengawa dikereja enggau orang deh iya nya. Pia ku sempurai nyaut bulan menyimbang. Ndai nadai pa pengawa adik kami pa nadai mah pengawa enggau orang. Sampal mah duduk enggau orang ditu deruai ditu ku bulan menyimbang ga. Hah dia lagi ku ngambi adik buat ke bilik pia ku bulan menyimbang. Eh ndai buah nuan ngambi iya buat. La ka aku ngambi iya ke bilik ke. Nuan dini nya nemu ngambi iya. Ni lebih ari aku kena sigi menyadi iya ga nemu ngambi iya, ku Sempurai mun ti gerai. Udah nya lalu nyau kenu Sempurai mansang ngambi adik iya ke bilik. Datai iya di bilik dia iya lalu bejaku enggau adik iya ke benama Endu Perepau Patu Umat Endu Perunu Tating Sirat. Enu miti jung sarat dayang ketupang bungai lensat. Nya dinama menyadi Sempurai tadi ke indu. Enu, aku tu rasa orang ngambi nuan pansut keruai ke enggau bala indu bukai ke udah duduk ba ruai din. Ku Sempurai bejaku enggau adik iya. Laban enda tau enda ga ku orang. Nya alai nuan pan sama mega dasuh pansut. Pia ku iya. Ndai ti enda bangat enda tau enda ku jaku kita pansut mega aku. Pia ku saut adik iya. Aa udah nya tadi adik Sempurai lalu beradu penu iya. Mansang deka pansut keruai. Lalu dipasuk ke iya kain anyam. Bepakan ke jadam mau ngempanang. Pasuk ke iya kain kerebaya ka bebunga jera mansau benyang. Udah nya baru iya ngadu ke rawai mua pemanah nya bangat manah ditimpai nyimpai da kerigai rusuk marang. Lalu ngadu ke tumpa kenu iya nya tadi. Kelalu liau-liau mangka baka rerai nibung bemayang. Udah nya iya lalu ngadu kantin ke bemain dua betentang. Ngadu ke tentang pending baka kaling ngambi perinching matahari bekalih tumbang. Ditanggam ke iya enggau pit sabit lampit baka ke nerarit tukang dagang. Lalu ngadu ka rupuh sabit piuh gaga memaluh langgai tawang. Udah nya lalu diserak ke iya enggau tampang pirak ke berak tampak manah bebendang. Udah nya baru iya nya tadi ngadu ke tali unak 18 kali bekumbang sereta lalu dikaki iya enggau sabit runti baka kaki Raja Nunggang. Udah nya lalu dilepi ke iya sekali sanggul gantung ke begamal renyu-renyung baka tangkung burung kenyalang. Lalu dilepi ke iya sekali sanggul silai baka penerebai burung rindang. Lalu dilepi ke iya ga sanggul simpan ka begamal melan-melan burai ke jadam mau gembanang. Udah nya baru iya ngadu ka sanggul sadak endur iya ngujak tisir pirak ke begamal berak-rak baka ke baru ulih ngupak ari serak batu arang. Sereta lalu ngadu ka selampai palang panggai limar besebang. Udah nya iya tadi tembu ngadu ka semua ngepan nya tadi dia iya lalu pansut keruai. Tang udah nya tadi aaa iya lalu ku jerita nya ngadu ka ngunsut ka ubat dulu. Nyadi utai ke diunsut ke iya nya tadi semua uhh cenawan macham pemandang berunsut enggau pemandang batu gula ulih sida mengua karung berada nemu dipugu apung jemilang. Lalu berunsut kenu iya nya tadi enggau pemandang di ai mata duyung enggau ai Raja Kasih Selumpung ka mensumbar Bujang Lempung Mensur Patung Runggu Jejabung Bulu Kuda. Udah nya lalu berunsut kenu iya nya tadi enggau pemandang ai pugai ka digelar sida melanyi Bujang Besai Begiling Tikai Buai Kelubang. Udah nya lalu berunsut mega iya nya tadi enggau pemandang batu lemak ulih ngupak ari serak nyuar undang. Nyadi udah badu adi sempurai ke beradu dia iya nya ti lalu pansut keruai iya. Lalu tegu ke pintu nama nya tadi pintu kayu dinga tak begugu munyi deru guntur betinggang. Lalu kebak kenu pintu tasak ke munyi kiak-kiak munyi sabak anak munsang derajang. Lalu semekung gung baruh lawang, lalu rengai bebendai baruh lubang. Sereta lalu semeriat sabit kenu ku jerita genggam meranggang. Lalu tekesai pintu pedaru bandir mikai belamai ke gansai gembar genarang. Udah nya adi Sempurai pan lalu pansut keruai. Datai iya deruai lalu dasuh Sempurai duduk ba tempuan iya nya tadi. Eh dia nuan duduk endo. Nya ba lesung nya tau meh. Enda ibuh enggau orang duduk da tengah din. Kai nuan baka ke bisi kereja, kai nuan bisi pengawa enggau orang. Ku Sempurai nganu adik iya. Ndai dini nya baka nya buat, adik kami pan nadai meh pengawa. Tang awak ke sama duduk da tengah dia begulai enggau orang bukai. Ku buat bulan menyimbang. Aaa udah nya lalu deka angkat buat bulan menyimbang deka ngambi adik Sempurai duduk ke tengah. Eh ndai buah nuan buat. Lak ka aku empu mai iya ke tengah ke, ku Sempurai tu. Udah nya lalu angkat Sempurai mansang mai adik iya duduk ke tengah ruai sama enggau indu dara bukai. Nya alai nya meh pun cherita Jubang tu ensera tu tadi. Nyadi udah tu. Kita ninga ke tampung iya ba tusun ti kedua ila. Ensera Jubang tu aku pen uhh lama aku udah enda macha ensera tu. Nyau puluh taun tu. Tu baru dep pansut ke nya alai. Laban ke lama enda macha tu tadi dia kita bisi ninga munyi sebut nya tadi ka lekat-lekat munyi iya siti agi nya tadi. Pemesai chelak tulis tu tadi mit enda tu ditu enti mata enda terang nya ke pedis enda. Enda entu nampak da peda. Tang taja pia ne tadi aku arap ka kita enda tebangat ibuh enda tak bangat ngemana ka enti sekeda ari leka jaku nya tadi bisi enda datai sebut enda nitih ka sebut asal iya. Lalu siti agi nya tadi mayuh leka jaku leka ensera ditu endang iya nitihka jaku orang ke ngarang tauka nulis ensera tu. Nitihka gaya sebut ba ai siti-siti. Ya. Nya alai ti kita beratika baka bup ke ditulis orang tunga ke Seratok tunga ke Seribas Dia munyi genteran jaku nya tadi enda nitihka munyi ke disebut orang ba menua asal. Tang enti kitai ke ari menua bukai lebih agi ari menua Batang Rajang ari menua Batang Ai nya tadi macha bup nya dia iya ka lain asai iya tadi laban munyi kuing sebut nya tadi dah enda sama. Ya. Reti jaku nya bisi tang meh lebuh anyu dikena ba lekan sera tu tadi iya enda nitihka sebut asal orang ba menua asal alai cherita tu nyadi tauka dikarang orang ke ba menua nya tadi. Okey naka nya dulu aku ke sekali tu begulai enggau kita ba ensera tuai Jubang tu ba tusun ke satu. Udah tu aku datai baru ila nampung iya ba tusun ti kedua. Mupuk dulu aku. Bye bye.